Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Бэс ыйын саҕаланна, ону кытта дьэ ыһыахтарбыт тиийэн кэллилэр. Ыал ахсын билигин ыһыахха бэлэмнэнэн, таҥас-сап көрүнүүтэ, тиктиитэ, бэлэмнэниитэ бөҕө бара турар, түбүк бөҕө буолуохтаах. Ыһыахха сахалыы мааны таҥаһы кэтэр үтүө үгэспит 70-ус, 80-ус сылларга умнулла быһыытыйан баран бу кэлин эмиэ сөргүтүллэн, ураты тыыннана диэхпин баҕарабын. Ыһыах таҥаһа дьэ хайаан даҕаны үгэскэ олоҕурбут буолуохтаах дуу эбэтэр аныгылыы хайдах таптаабыппытынан тиктэрбит даҕаны сөп дуу диэн сахалыы таҥаһы тигиигэ атын омук орооһуута туох содуллааҕый диэн уонна сахалыы таҥнар үгэспитигэр ыччаты уһуйарга туох үлэ барыахтааҕый диэн бу ыйытыыларга бүгүн хоруйдаары муһуннубут. Онон аан мин бу анал үөрэхтээхтэри, иистэнньэҥнэри ыҥырдым. Онон та кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Биһиги өрүү буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ 4 238 97 эрийэн кэлэн кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Ону таһынан WhatsApp нүөмэрэ билигин экраҥҥа тахсыаҕа. Бу көрдөххө бу сахалыы Ирина, сахалыы төбөтүттэн атаҕар диэри сахалыы таннан кэлбитэ олус кэрэ. Киһи хараҕа үөрэр. Дьэ, сахалыы таҥыннахха киһи бэйэтин отой уратытык ханан эрэ. Оннук дуо? Аха, оннук бээ булла дии. Билик бу биһи хаамай оттон саха киһитин уратыта тут таҥаспытыгар көстөр була дии. Онду мин таҥаспын таҥыннахпына то хайдара халаммыт холобур сүргэбин, куппун сүрбүн харыстыыр курдук сананабын. Саха таҥаһын кэттэххинэ ото кэрэтийэн көстөҕүн. Хайдах эрэ бэйэҥ норуотуҥ норуоккар өссө күүскэ сыстар, онно киниэхэ бэйэҥ норуоккун өссө таптыаххын баара. Ээ, Зинаида Викторовна? Төмү кадара бэйэбин маны сахатаҥат кэттэх хада бэйэбин талбыр колон кудук сананам хайдары онно торе уратылаах кудан особенно ыһыахтарга кетер боллах битти ол кэмнэрге бары таҥнар тахтар наачы болар. Киһи хайдара сүйөм үрдээби курдук буолар ди. Үрдээби курдук буолар. Киһи көнөтүк да туттан хаамыы курдук буолан хаалар. Оннук буолар ди. Сепчи билигин куорат олохтоохторуттан ыйыппыт туохпутун видеобутун көрүөхпүт. Көрүөххэйиҥ ол кэнниттэн чэ кэпсэтиибитигэр киириэхпит. Ыһыахха сахалыы таннаҕыт дуо? Эбэһээт буоллаҕай. Саха буоларын быһыытынан эбэһээт улуу бырааһынньыкпыт сахалыы таннан. Бу өбүгэлэр туохпутун ытыктаан, хайаан, аҕа киһитэ буоламаан ыһыах күнүгэр сахалыы таҥастаах буолуохтаах диэн эбэһээт. Молодец. Анабыт аха. Оҕолоргор эмиэ. Харабытар бар. Дэриэбинэ бары сахалыы таҥастаах дьыллар. Манна хайдары атын оҕусты. Сахалыы таҥаһы кэппэттэр. А так улуустар ыһыахтарыгар бары кэтэллэр. Мин үс уоллаахпын, үс уолаттара үс уолаттарым чисто национальный таҥастаахтар. Оны ыһыах болла даҕаны обязательно хайаан даҕаны бары национальный костюмнаах барабыт. Например, кэргэним бэйэм даҕаны тоҕ бар атрибуттара tuy бартын тутаһабыт. Хака тарҕатын кэтэн, илин кэбиһэр кэтэн, уна платье специально тиктэрэн. Сахалыы таҥастаахпын эбээм тикпитэ. Сахалыы таҥаһым суох. Тиктэриэххэ баҕараҕын? Баҕарабын. Ага, тиктэриэ этибит хаччыланнахпына диэн. Дорого же очень. Бэйэҥ хайдах ананаҕын кэттэххинэ? Мин да сахабын дэнэбин уонна олох удовольствие ылабын. Киэҥэ-куоҥа Кыраһыабай баҕайы. Иэйии киирэр диэххэ дуу, наһаа үчүгэй маннык туох эрэ санаа киирэр уонна саха киһитэ сахалыы маннык таҥана үчүгэй көстөр. Оһуобай бу көрөргө үчүгэйэ. Бэйэбин ити саха киһитэ курдук сананабын. Ыһыахха таҥастакатык, аны тиктерим. Чэти иһиттибит, көрдүбүт. Туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Чэ, бу саамай сүрүн ыйытыы буолуо дии саныыбын сөп. Бу ыһыах таҥаһын тиктиигэ үгэскэ олоҕуруохтаахпыт диэн биһиги булгуччу ирдиибит дуу, эбэтэр сүбэ быһыытынан этиэхпитин сөп дуу? Кити хайдаҕый? Сорохтор дьэ манна маннык таҥыннахпына да сөп диэбит курдук өйдөбүллээх. Ото биллэн турар, бу ыһыах диэн сиэр-туом. Онон буоллаҕына ханнык баарар норуот кини сиэригэр-туомугар бэйэтин таҥаһын кэтэр. Онон бу үгэс сиэринэн кини таҥныахтаах. Былыр ыһыахха то баайдар бэйэлэрин көрдөрөөрү, дьону көрөөрү кэтэллэр. Бэйэлэрин баайдарын көрдөрөөрү, ол курдук биһиги эмиэ холобур киэргэнэн, дьону-сэргэни кытта алтыһан уонна сиэргэ туомҥа биллэн турар үгэс таҥаһа буолуохтаах. Оттон билиҥҥи кэм сиэринэн буоллаҕына, эдэр ыччат эбэтэр атын соҕус сахалыы тыыннаах таҥаһы кэтиэххэ сөп буолбат. Эбэһэт сиэр ол үгэскэ олоҕурбут диэн буолбатах. Мин санаам оннук. Оччону булгуччу ону ирдиэхтээхпит диэн буолбатах? Булгуччу хас биирдии киһиттэн ирдиэхтээхпит диэн буолбатах. Сөп. Онтон Национальный праздник, национальный бырааһынньыкка ханнык баарар омукка туох буоллаа дии. Конечно, тугуттан тутулуктаах. Олору биһиэ куоракка нахпакын бырааһынньык буолар. Онон буоллаана уопсайынан буоллаана биһи саҥа дьылы көрсөбүт бырааһынньыкка. Онон буоллаана биһиэхэ холобура ити бэйэбитигэр олох төрүт үгэспитигэр кырдьык хакылытанна кэлиэхэ наада. Ону ол туһунан үрдээх үчүгдүк мин бу холору бу кэпсэтиигэ билин барыта биһи отто сүһөхтөр олоробут өссө эдэрдэр бааллар уонна үчүй уопсайынан буоллаана хакатаҥаһын бэрэдэктиргэ мин бу анаа минаа кинигэ дьэ кэллим ким Рима Семеновна Гаврильева бу саха таҥаһын историятын сүктүүгэ кэтэриэн игини үрдээх үчүгэйдик хуруйан хаалларбыт кинигэтэ баар. Баар биир эмэ киһи бу кинигэни көрө илик эбит буоллаҕына, манна болҕомтоҕутун уураҥҥыт, библиотека барыта баар. Онон үрдээх үчүгэйдик бу кинигэни ылаҥҥыт олох маны үөрэтиэхэ, маны маны кытта билсиэхэ наада. Уонна билигин хуруйар дьоннор бука бары олорор дьоннор бары мантан бу манна олоҕураннар, мантан холоро хорохтор даже сүһэн ылаллар. Холобура. Онон бу уонна оттон биһи индики көлүөнэ холоро улаханнык истэммит дьахталлар бааллар. Олору миэхтыахпытын наада. Ким Елена Ремеевна, Елена Ремена Аммосова, Анастасия Егоровна Сивцева, уонна чурапчылар үрдээх улахан хамсааһыны кэлэрбиттэрэ. Пермяковалаах, Пиндигиналаах, ол ону эмиэ бүгүн холобура биһиги кинилэр опыттарыгар биһи олорор буоллахпыт. Онон кинини бастатан туран кинилэр баай опыттарыгар биһиги бу холобура далбар хотун буоламмыт дьарыктан олоробут. Уопсайынан кэнники кэмҥэ саха таҥаһа сүрдээҕин үөрэтилиннэ. Саха таҥаһыгар аҥардас саха таҥаһыгар биир докторскай, биэс кандидатскай көмүскэнэн турар. Доктор бу кимий? Людмила Николаевна Расторгуева. Кинини буоллаана техническэй наука доктора Холобур, культурология өттүттэн, этнография өттүттэн, искусствоведение өттүттэн барытыттан холобур үөрэтиллэн турар. Онон бу билигин саха таҥаһын тиктэн кэтэргэ кыах барыта бар диэн. Информация бар. Информация бар Расторгуева гиэнэ эти туохха кэтиллэр таҥастар, тымныттан харыстыр таҥастар техническэй өттүнэн аха. Биһиэхэ булана бу музей үлэһитэ кэлэн олорор Татьяна Гавриловна. Татьяна Гавриловна биһиэхэ музейбытыгар же уон ахсыс үйэ экспонаттара бааллар. Уон ахсыс үйэ аха дьахтар мантанныбыта диэн көрдөрөр. Уон ахсыс үйэ экспонаттара аҕыйах да буоллар хаалбыттара бар. Үксэ кинилэр көмүү киэнээр холобура уруккулар муоһэттистэр, муоһэттис үйэ хаҕылныытыгар көстүбүт көмүү киэннэрэ таҥастара бааллар. Олор барыта тирииттэн оҥоһуктаахтар биллэн турар. Онтон ол да буоллар лөглү бөҕө көмүүтүгэр көстүбүт хукунак баар. Ол лөглү бөҕө буоллаҕына кини дохристианскай погребение диэн ааттанар һэп. Ол аата кинини нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ олорон ааспыт киһи. Аммалар биир төрүттэрэ биллэр киһи. Ол кини көмүүтүгэр бу иги иги билиҥҥинэ иги уруккута иэйилиилэр хостообуттарыгар таҥаһыгар хукуналаах эбит. Инньэ гынан хукуна таҥас олох бу хойут эрэ кэлбит диир хатаммат эбит. Инньэ гынан уруккаттан дьон саха дьоно аттаах буоланнар ыраах хирнэ сылдьаллар буоллаа дии. Ыраах хирнэн ырдыылаах омуктар эбит. Инньэ гынан холобура номох быһыытынан кэпсэнэринэн ол лөглү бөҕө Кытайга кытта такка сылдьар эбит. Инньэ гынан кини көмүү таҥаһыгар була хукуна булуллан турар уонна буоллаҕына От күөх өҥнөөх биисэр оҕуруо баар эбит, от күөх өҥнөөх саһаххай уонна маҕан өҥнөөх. Отто буллаана биһи атын көмүүлэргэ хостонмутунан көрдөхпүтүнэ, холобура биһи музейга баалларынан көрдөхпүтүнэ, үксүгэр маҕан халлаан күөх уонна хара өҥнөр көстөллөр. Уон сэттис үйэлэр киэннэри. Инньэ гынан ол таҥас даҕаны биһи уруккаттан баар эбит. Инньэ гынан ол былыргы таҥастарга аҥаардас тирии эрэ буолбакка хукуна таҥас эмиэ баар эбит таҥас кыбытыктар бааллар көстөллөр. Уонна бу биһиэхэ биллэринэн холобура билигин биллэринэн мин бэйэм таҥаһы көрөр киһи быһыытынан холобура этиэхпин сөп быһаамай былыргы диир буоллахпытына оноолоох сон баар биһиэхэ тирииттэн тигиллибит. Олоолоох сон ити таҥастан киирии билиҥҥи формата диир сыыһа быһылаах, потому что ол биһиэхэ баар оноолоох соммут билиҥҥи кэтэр дьон кэтэр оноолоох сонуттан улахан атына суох. Кини 19 үйэҕэ он сабаҕалыыбыт биһи 19 үйэ тигиллибит диэн кыракый таҥастаах, кыра киллэһиктээх, ол гынан баран кини тигиитэ, быһыыта барыта билиҥҥи оноо сон курдук. Эр киһи оноотун сонун курдук. Инньэ гынан бу таҥас үйэттэн үйэ бардаана уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини төһө да уларыйдар основной канона хаалар буолла традиционный диэбит курдук. Ол иһин уонахсыс үйэлэргэ биһиэхэ намыска диэн бар хаалбыт. Тааттаттан кэлбит бар. Билэргэ курдук хаха таҥаһа элбэх араас өрүттээх. Ол буоллаан намыска бэргэһэ иһиэркэтиллэр, чомпой бэргэһэ иһиэркэтиллэр. Кини буоллаҕына быысапкалаах, бархаттаах, түүлээх. Инньэ гынан тымныыттан киһини харыстыыр хаамай наадалаах тэбээкэтиллэр. Интэриэһинэй баҕайы биттэҕэ. Ити кокуора оноолоох тирии хоннор американский музейга мен бааллар. Отой тирии туохтар биях тириитэ Серошевский хуруйарынан кини наһаа хайдах эрэ көстүүтэ куһаҕан оҕус диэн хуруйар. Кини ол гынан баран биллэн турар буһакалар тоҕо кокуора оноолуулларый, тоҕо диэтэххинэ били акка олорорго түһэҕиҥ аһыллан хаалбатын диэн суруйан кэҥэтээһин быһыыта ити буктаах соҥ эмиэ көһөн хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына буктааҕын буоллаҕына французскай мода биһиэхэ кэлэн иһэр буол. Онон наһаа хойутаан кэлэр. Били бу маннык бурдук модалар, онон буоллаҕына ити хороҕо ол олорго эмиэ биһи олору илиҥҥи дойдулартан ылбыппыт акка олорбут ырылар дип ita бана хайаҕас бурдук туохта ыскылаткалар ол тыраҕастаах оннор иннинэ кэнэ ити кырдьык акка олорго үрдээх табыгастаах буолат. То ити хорох модалар син биир онтон кэлэллэр. Итэн Татьяна Горина эппиккин халҕаатахха былыргы ороскуопкаларга Константинов хаһыытын Ньурбаттан оннооҕор Кытай халаата көстөн турар олох. Ити 17 сүйэгиэнэ. Холура, ол аата биһини Кытайы кытта олох связьпыт олох былыр-былыргаттан баар буоллаҕа. Уон ити быытыкаайык оҕуруолаах маннык туох дьабака бэргэһэлэриҥин оҕуруолара олох ити олох уонна дьиҥинэн ити күөх маҕан оҕуруолар дьиҥинэн ити тунгустар эҥгиэннэр оһоҕос Сөп билигин бу реклама кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Олох үһүгэр биэриини көрөҕүт бүгүн биһиги ыһыах таҥаһын туһунан кэпсэтэ олоробут. Светлана Ивановна дьити эн үлэлэриҥ төрүт үгэскэ олоҕуран оҥоһуллубуттара. Эн кинигэлэргин эмиэ мин көрүтэлээбитим. Онон билигин була бу модельлэри көрүөхайыҥ. Эн бэт кылгастык эмиэ быһаарталаан биэрэр дии. Аха, баһаалыста киирин эрэ. Атын миэхэ элбэх маастар үлэлиир, кэлэр-барар. Ол сенин ыһыахха хас даҕа көрүҥнээх таҥас наада буолар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги ыһыахтарбыт наһаа куйаас буолбаттар. Күнүс куйаас, киэһэ сөрүүн, түүн тымныы. Ол иһин буоллаҕына маннык сукунаттан тигиллибит өттүк симэхтээх, кэргэннээх дьахтар кэтэр сонун эмиэ тиктэн кэтиэххэ сөп, оҕуруо симэхтээх, уонна ити кэннигэр эмиэ киэргэллээх. Киэргэллээх. Уонна халадаай киһиэччик оттон биллэн турар бу үгэскэ олоҕурбут диэн биһиэтиэхпитин сөп. Дьигинэн бу халадаай оттон нуучча халадаайыттан тахсыбыт гынан баран туох сахалыы 19 үйэҕэ киэргэл таҥас быһыытынан киирэн хаалар. Уонна биллэн турар бу европейскай элеменнэр эмиэ киирэллэр. Ити жабо курдук, да, клапан курдук. Былыр буоллаҕын отон материал арааһа эмиэ кэлэр эбит. Музейный экспонаттарга кружевной полотноттан үчүгдүк тиктэллэр эбит. Уонна буоллаҕына холобур комплект буолуохтаах таҥас. Ол эбэтэр халадаай кэһиэччик, бастыҥа буолуон сөп, эбэтэр сэлээппэ буолуон сөп, эбэтэр саалбылаат буолуон сөп. Халадаайы кэһиэччиги кытта сүрэх киэргэл диэн кэтиллэр. Уонна биллэн турар бөҕөх үрүҥ көмүс киэргэллэри кэтиэхпитин сөп. Бу таһынан холобур тымныыга оноолоох сон кэтиэхпитин сөп. Отой-отой киэргэннэхпитинэ биһи кытыылаах сон диэн кэтиэхпитин сөп. Ол наһаа сиэдэрэй сон. Билигин сукуна арааһа атыыланар. Сөп, махтал. Махтал көрдөрбүтүгэр. Дьэрэ, онтон Анна Николаевна дьэ эн оҕотуттан эмэнигэр диэри хайа баҕара саастаах ийэхэ тигэҕин. Онно эмиэ уратылаах буоллаҕа дии сааһынан. Холо дьиэ кэргэҥҥэ тигэргэр. Таҥас диэн киһи обраһа буолла. Холоро ити билигин мэһэнэхпэр кэргэн оҥорооччу этиэҕэ. Кэргэн оҥорорго баралары стандарт оҥорботтор. Холоро бу дьахтар сааһыттан көрөн, кини уҥуоҕун үрдүгүттэн, комплекцията төһө маннык кэтитий дуу, синньигэһий дуу, онтон барытыттан тутулуктаах курдук таҥас эмиэ холоро кини үлэтиттэн тиийэ, тугу үлэлиириттэн, тугунан дьарыктанарыттан, кэргэннээх дуу барытыттан холура уонна киһи сааһыгар сөп түбэһэр оҕус буолуон наада. Ити өҥү-өҥүнү дьүөрэлээһиҥҥэ уонна ити кылаапаннары иҥэри тигиигэ эмиэ барыта туох буолуон наада. Бу аны үлэлэри көстө тураллар. Холура дьиэ кэргэнинэн сахалыы таҥнан олороллор. Бу ким бу үрдээх үчүгэй эмиэ эдэр дьахтар холобура кини биир буола сылдьыбыта. Уонна бу холобура эбээ сиэнин кытта олорор. Онон эмиэ тиийдик холобура Таныха бу буоллаҕына журналистар ыһыахтарыгар Галина Башкарева, Иван Ушницкайдыын киирэн тураллар эмиэ холобура олох классическай диэн ити образецтар холобура. Бу буоллаҕына 10 оҕолоох ити Екатерина диэн уонна Гороховтар диэн бу Булуҥҥа олохтоохтор. Уонна ити дьэ сахалыы таҥнаннар ыһыаха анаан-минээн олох астынан аҕай олорор хаартыскалара. Дьэ эр киһи киниэр тохтухайыҥ эрэ. Эр киһи таҥаһа хайда булуохтаах? Осенен эр киһи таҥаһа дьэ үрдээх олох билигин үчүгэйдик кыаттара илик дьаһаныыбын. Маны бу манна олороочулар эмиэ маннахпа кыттыахтарын сөп. Холор бу эмиэ классическай бу Юрий Платонов турар. Бу эмиэ хака эдэр уола олох эмиэ сахалыы элбэх онну маннык эбиитэ хабыыта суох бу дьарааһын баһылай олорор холобура ити сахалыы таҥастарын көрөбүт. Ону аны туран маннык урукку өттүгэр үчүгэй түүлээҕин наһаа тутталлар эбит кииһиҥини холору биирдии ыалга бу Зибири үҥкүүтүн театрын артыыһа турар эмиэ бу бу манныгы эмиэ холууру тиктиэххитин сөп. Бу художественный училище үөрэнээччитэ турар бу маны Академия худож баран көрдөрүбүпэр олох чачахчы маннык туохтар илиҥҥи дойдулар уолаттара диэннэр сүрдээх турардыын даҕаны үчүгэйтэ бу Аскалон Павлов ити Покровскайдар хотойго сүгүрүйэллэр ону Бу эр киһи таҥаһа эмиэ элбэх паай көстүүлээх эбит дии. Отон хин кырытык өҥүн иҥинэн олортон биэриэххэ сөп буоллаа дьэ. Мин билигин бу манна эдэрдэри ахтыахпын баарабын. Билигин эдэрдэр үчүгэй баайтык киирэн эрэллэр. Холоро Мирнэйгэ Ульяна Миронова диэн баар туохтаах дьаха чочонай баай сииктээх уостаах кыыс. Уонна Сунтаарга билигин Лидия Филипповна Федорова диэн мин үнүр биэриини көрө олороммун олох наһаа чочуонайдар. Холоро сорох таҥас туох оҕус буолааччы били тигиитэ модороон игин оҕус буолааччы. Эбэтэр өҥү олох өҥүн кытта дьүөрэлэспэтин буолааччы. Онон ити саҥа холобура кыргыттар үөрэхтээх уонна үчүгэй баа школалаах кыргыттар чахчы маннык элбэхтик билэр, көрөр, үөрэппит кыргыттар олор тахсан эрэллэрэ уонна мин ити бу дизайн колледжыгар эмиэ оло 19-таах кыз холура ити Америка оһонун быысапкалаабыттаах. Ити үрдээх улахан үлэтини улахан сиппи хоппут да маастардар мээн оҥорботтор. Чэ, ити эр киһиэхэ наар хон эбитти. Арай ити куйаас күн буоллаҕына кини холбура туу кэтиэн сөп. Эбэтэр оннук хону кэтэн баран сылдьар дуу. Хим биир халадай, хим биир халадай. Эр киһи да таҥаһа ырбаахыта халадай да хим биир быһыылаах. Туохтура тутуох дьигинэн. Урукку тугунан эттэххэ эр дьоннор халадайдар уһун буолар эбит. Тоҕо диэтэххинэ эр киһи дьахтарга бу тобугун көрдөрүөхтээх диэн сиэр бар. Ол иһин уһун гыналлар эбит. Оттон билигин уонна били курданаллар. Ол иһин курданнахтарына кинилэр биллэн турар баахылара кылгаах хаалар. Ол нуучаттан киирбит. Нуучалар били маннык уһун туу кэтэллэр. Холобур куһаат кур эбэтэр буоллаҕына кылгас буоллаҕына Светлана Ивановна. Саха гена акка сылдьарына кылгас буоллаҕына. Холобур буоллаҕына туох ырбаахыны кытта син биир ичэ халадаай курдук. Ол гынан баран кини кылгас эрэ буолар буолар. Ону куһаат кур уонна билигин ото үрүҥ көмүс кур кэтиэххэ сөп. Урут буолла куһаат кур кэтэллэр эбит. Дьиҥинэн Бүлүүгэ буоллаҕына ити куһаат куру туора ииннэллэр эбит маннык уонна бааналлар. Эптэ Бүлүү үһүннүн диэки. Ол ол таһынан өссө холобур үрүҥ көмүс кура эмиэ бааналлар эбит. Ити былыргыларга, хаацкаларга сүрдээх үчүгдүк көстөр. Эптонон били мааны буолаһатааннар сүрдээх үчүгдүк ити тугу кытта сөрүүҥҥэ биллэн турар. Только эр киһи таҥаһын наһаа оһуорду оһуохханаада. Урукку өттүгэр кытыылаах эрэ буолар. Кытыылаах эбэтэр ити биир сон көстөн турар, маннык оҕуруолаах прорезной аппликациялаах да. Уонна ити билигин Эрик Курубизилаах, Розалия Бравиналаах холобур. Дьааҥы диэки бараннар ити хакалар көмүүлэрин булбуттарыгар онно оҕуруолаах эбит. Сутуруолары кытта оҕуруолаах эбит. Онон ити эр киһи таҥаһын наһаа билигин аппликация эбэтэр быысыпка гынар ити аныгы кэм көстүүтэ буолар. Сөп. Антон дьэ оҕо таҥаһыгар тохтуохайыҥ сөп. Оҕо таҥаһа дьэ Анна Николаевна. Ити эр киһигэнер мин ити биһатаан эттэхпинэ билин хорох эр дьоннорбут хайда эрэ үҥкүү ансамблын солистарын курдуктаннар буоллулар. Олох наһаа оҕуруоллаан, наһаа быыстапкалаан олох эр киһитин да дьахтары даҕаны биллибэт курдук гына. Эр киһи эр киһи курдук буолуохтаах. Оҕолор кааскаларын көрүөххэ бу кэлли. Ол бу оҕолор кааскаларын биһи көрө олорор бу манна Намҥа ити педагогическай училищеҥин баар буолан үрдээх үчүгэйдик олох утумнаах үлэ ыытыллар. Ол олор ити осенен оҕо таҥаһын билиин буоллаана хайдара баар би куукула таҥаһыгар эмиэ майгынаталлар. Онон буоллаана бу уонна бу туох норуот үөрэҕириитин туох үөрэҕирии министерствота эмиэ үрдээх утумнаах үлэни ыытар. Бу Александра Афанасьевна Винокурова диэн тикпит көстүүмнэрэ Хатыҥары орто оскуолатын бу үөрэнээччилэри бу эмиэ оҕолоро кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбит кыыс билим Москваҕа олорор. Онон уопсайынан саха таҥаһын оҕор дэҕиттэн таҥынарыаха наада. Уонна оҕор дэҕиттэн сөпкө таҥынарыаха наада. Оҕолор төһө сөбүлүүллэр? Дьэ кэпсээн эрэ эһиги. Оҕолор төһө сөбүлээн кэтэллэр саха таҥаһын? Конечно, оҕолорунаа сөбүлээн кэтэллэр. Холобур, бэйэм бэйэм били оҕолорго төһө үлэлээбитим наһараатта. Олон туран ситики эдэрчэ туу кэтиэн баҕаран билэр буоллахпыт. Эже кинилэр олох былыргы таҥаа кэтээдьэхтэрин холобур наһаа баҕарбаттар. Холобур, кэлин кыратык уларытан чуточки стилизациядан бар буолар холобур сеп. Ода кыратык уларытан телеритен киһи кэтиэн сөп буоллаа дибит да. Хой халадайбыт да буоллун, украшениебыт да киэргэлбит да буоллун, кэһэччикпит да буоллун, рун кыратык уларытан биһитигэбит сеп. Оҕолор бүтэр сөп түһэннэр кудук. Холобур, мин театрдаммытым сүүрбэ сыл болтук, ол тухары бу саха таҥаһыгар уонна бу оҕолорбун оҕолорго анаан тигэбит биһи холобур. Ыһыахха кэтэллэригэр, сыанаҕа кэтэллэригэр диэн тус-туспа буолар обычно хаан баҕарар. Дьэ мин манна туох диэн этээри гынабын. Ити саха таҥаһа аныгылыы буоларыгар бу хаамай улахан хардыыны бу Зинаида Дмитриевна Михайловна оҥорбута. Аха. Той мин оскуола үөрэнэ сылдьаммын өйдүүбүн хурунаал тахсыбыта. Ол хурунаалы наһаа соһуйа көрбүппүт Нырык улахан нууччалыы эттэххэ прорыв этэ. Тыы бу саха таҥаһа маннык буолуон хэбэбит туу диэн. Аныгылыы эмиэ маннык этиэххэ хэбэбит туу диэн. Аха. Онон ити итиннэ сөхпүтүм итинник билиҥҥэ диэри баар. Ону да Зинаида Михайловна эн билигин дьэ туохха үлэлиигиний? Мин билин сүрүн үлэм колледжка үлэлиһидебин урукку курдук, онтон творческий үлэннэн эмиэ дьарыктанабын уруккум курдук. Сыл ахсын отон оҥоро сатыыбын. Ото мин темам уруккаттан сахалыы тема, сахалыы таҥас диэн тема. Быйыл эмиэ былырыын быйыл эмиэ хаан коллекция оҥорбутум. Бүгүн быллаҕына халада ыһыах диэн тематыгар оҥорбут коллекциябын. Ону көрүөххэ эрэ. Кыргытта көрдөрүҥ эрэ, баһаалыста. Аҕарбытым. Ото мин бу хака мин художник модельер буоларым быһыытынан биллэн турар арыы саҥатытан оҥоробун. Оттон сыала диэн туох эдэр оҕолор наһаа былыргы курдук халадаайдары иин кэтиэхтэрин баҕарбаттар. Онто сылтан оттон ыһыахха иин кэппэттэр. Ону ол иһин мин ити сыалтан эдэрдэр кэттиннэр интиэһиргээтиннэр, сөбүлээтиннэр халадаайдары кэттиннэр диэн арыы саҥа дизайнерскай соҕус быһыылаах таҥастары оҥоробун. Манна туоҕа силуэта барыта биир соҕустар, көнө силуэттаахтар, талетынан быһыллыбыт арыы үөһэ алдара соҕус быһыллыбыттаахтар. Уонна уһунун эмиэ арааһынай гынабын, оҕолор тоһунун кэтэллэри сөбүлээбэттэр. Эдэрдэр все-таки хамсаналлар, игиннииллэр элбэхтик, онон арыы кылгас халадаай эмиэ баар буолуохтаах дии саныыбын. Оннуттан бу манна туоҕа уларыйбыта диэн сиэхтэрэ арыйатыннар. Сахаларын эмиэ ти барытын мин бэйэм итинник сөбүлүүбүн туоҕун туох сытар сыта сылдьар саҕатын сөбүлүүбүн ол иһин стойканы эмиэ бары дьон сөбүлээбэттэр. Онуттан арыы аныгылыы соҕус буоллун ити бу маннык сыта сылдьар саҕа арыы аныгылыытык көрдөрөр таҥаһы уонна күн отон бырааһынньыкка эрэ буолбата күннээҕи кэтэргэ арый барар соҕус быһыыта. Ол иһин ти сагаларын үксүн итинник сыта сылдьар саҕа гынан. Корейская мода манна киирэр. Оннуттан бу таҥаһын эмиэ улартан гынабын бу сетка курдуктары отон эмиэ билиҥҥи модаҕа эдэр оҕолор хим биир моданы тардыһаллар, хим биир моданы барса сатыыллар моданы кытта. Ол иһин онно сөп түбэстин диэн билигин сетка мода модаҕа киирбитэ ол иһин сетканы кытта бу хаста варианнары иһинэн ити ойуулаах таҥастары, кружевной таҥастар. Сөп, билигин реклама бардыбыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Биһиги олох үөһүгэр биэриигэ ыһыах таҥаһын кэпсэтэ олоробут. Бу дьэкэричээн кыргыттар таҥастарын саптарын көрдүбүт. Бэҕэтигэр хайдаҕай кыргыттар? Төһө үчүгэй таҥаһай? Бэҕэт кэтэргитиэр хайыгыт туп? Үөрэ кэтэҕит. Астына кэтэҕит. Чэпчэ махтал. Махтал, аха. Чэпчэки баайдык. Аа, чэпчэки баайдык көстөр. Осынын таҥаска үрдээх элбэх сүүрэн бар. Үгэс таҥаһа, зрелищный таҥас, модельный таҥас, сценическэй таҥас, биллэн турар эдэр оҕолор ол үгэс таҥаһын кэтэһэ дьалларын билээбэттэр сорох-сорох өттө. Ол иһин бу маннык именно модельердар, үөрэхтээх модельердар оҥорбут таҥастарын биһиги көрдөрөрбүт сөптөөх диэн. Все бу гынан баран бу таҥаска канон хин бир тутуһуллуохтаах. Боҕолор корейскай мода туга сабыдыала. Кини халадай ити холоро хакас боллун, алтайдар боллуннар, олох бу биһиги омуктарга халадай олох биһи туохпут, төрүт таҥаспыт. Конечно, ити туга таҥас араас таҥас киирэрэ үчүгэй. Холобура аныгы таҥастар элбэх буоллахтара дии. Сэпчэ салгы баран иһиэхэйин. Уруйдаана Харитонова дьэ бу иис эйгэтигэр олус кимиилээхтик уонна соһуччу киирдэ биһиги соһуйан хааллыбыт бэйэтэ ураты буочардаах истэни. Чэ, Уруйдаана эн бэйэҥ үлэлэргин бэт кылгастык кэпсээр. Онтон мин туспа творческий мастерскойданан үлээбитим быйыл толору үс сыл буолбут эбит, төрдүс сылгар барда. Ону аныгы киһи хим биир олох эмиэ хайдан иһэр буллаа дии. Ол иһин сахалыы хим биир таҥнан баҕара гынамын аныгы олоххо сөп түбэһэр. көстөн эрэллэр, аха. Сөп түбэһэр буолуон наада буллаҕа дии. Туох барыта уларыйар. Ону бу оһуордары эн түһэрэҕин дии? Аныгы туох диэн була? Ньыманнан. Ньыманнан. Аныгы ньыманнан, аха. Туһанан сахатытан холобура бу аҥаардас бу платье силуэта хака ытарҕатын үтүгүннэрэн холобура. Бу традиционный уже халадай көстөр турар. Наһаа үчүгэй материаллар билин кэлэн эрэллэр. Онно ити былыргы курдук үчүгэй батык киһи үтүгүннэрин олох оҥорор. Туох барыта бар. Истэнэн истээн аайы дьэ тугун киирэн иһэр да отой. Өссө оҥоруохпун баҕарабын, өссө маннык гыныам этэ диэн. Бу сылтан сыл олох төрүт туохха ордук хайаан төннөн иһэбин курдук. Бастаан ити бэчээттэн хаалаабытым бары билэллэр, үрдээх популярный буолла быһыла. Онтон билигин булланы дьэ бу тирии оҕуруоҕа кытары ылсан эрэбин диэбит курдук. Оччону эн бэйэҥ бу маны дьарыктана дьарыктана аҕан үөрэтэр буоллаҕын дии? Оттон практически туохпунан боробалаан көрөн. Ити улахан истэнньэҥнэртэн ылан көрдөхө холобура ким үлэтигэр эн ордук охтоҕунуй? Онтон билим эпикет курдук оскуола үөрэнэ бу Зинаида Заболоцкая эбит журналын үрдээн ханаабытым. Синан диэн хуруктаах. Билигин буллаҕына ити СБФУга ЕГУга үөрэнэ холобура бу учууталбыт Светлана Ивановна кытта ытын ыраахтан кэтээн көрөр этим. Онно Зинаида Унаровна кытта алтыһан кини биһиэхэ үчүгэйдик предметы биэрэр этэ. Хака таҥаһыгар, хакары таҥаһыгар буолбатах, уопсайынан саха эригэр олорор кыра омуктар таҥастарын эйин баратын. Хотугу. Эн бу дьахталларга эрэ тигэҕин дуо, эбэтэр эр дьоннорго эмиэ ылсан эрэҕин дуо? Эр дьоннору боруобалаан кыралаан оҥоробут. Ити билигин этэргэ эппиттэрэ ахтан ханан ааспыта. Эр киһи таҥаһын көрдөххө ходургу курдук. Дьигинэн буллаана устук баҕайы. Бу кини айылҕатын, игин барытын олох Үчүгэйдик чувствуйдуоххун наада. Дьахтар киһи буллаана ордук тас көстүүтүн гэр кыһаллар. Эр киһи киэнэ буллаана олох тугун көрдөрүөн наада, сүрүн көрдөрүөн наада буллаа дии. Философиялаах эбит эмиэ. Уруйдаана кэнники кэмҥэ бу үгэс таҥаһыгар киирэн эрэр. Ол үгэс таҥаһын өссө аныгылыы хайдах эрэ быһыылаах гынан оҥорор. Онто сүрдээх кэрэ. Кини мастерскойгар сылдьыбытым. Наһаа элбэх идеялардаах. Онон биир отой иннибитигэр эмиэ киириэх курдук модельер тахсан эрэр диэн үөрөбүт. Бириэмэ көрдөрөн иһиэ. Сеп. Аҕата музей директора. Зинаида Дмитриевна, дьэ эн элбэх оҕону иитэн таһаардыҥ диистэнньэҥ оҕолору. Эһи колледжкытыгар оттон дьэ эмиэ инньэни туппутуна сылдьар дьоннор буоллаҕа. Оннук буолар. Эмиэ төрүт үгэске. Төрүт үгэске. Билэн турар буоллаа дии. Амасна оҕорбутун үөтэр билэр традиционно билбэт буолаха этуохха современныйга кииримэҥ даа диэччибин бэйэм. Ол бастан традицияны саҕа традиционный таҥаста үөрэтэллэр, ол кете биирдэ современныйга киирэллэр диэн курдук. Тояха традиция билбэт буолахына зачем это надо? Улахан туохтамаппаллахпыт да. То улары атыйга баран қалықпын Онно били онно үгэске тирэҕириэхтээх. Тирэҕириэхтээх диэн обязательно үрэх. Ол театрдаах кыбытынан билбэҕон үөрэтэн таарбы кыбытынан диэн бэйэм. Тоно олор бутон үлэ дии холор биһеттере. Уонна эн таҥаскын дьэ эмиэ ыччат сөбүлээн кэтэр дии. Кэтэр буолла. Ити кыргыттар таҥастарын көрүөххайын эрэ, кыргытта киирин эрэ баһалыста. Бу халадаай ырбаахыны эдэр оҕолорго анаан. Эдэр оҕолорго анаан, оннуттан бикинерге анаан тигиллибитэ бэйэлэригэр. Онуттан билиҥҥи кэмҥэ буолааны оҕолорго били эдэр оҕолорго доступнай диэн баар булар таҥас материала диэн холобур. Доступнай диэн буолаан сыанатынан даҕаны көрүҥүнэн да өҥүнэн дьүһүнүнэн диэн. Холор бу хас биирдии таҥас холор ааттаах куба диэн, бу сайын диэн, кыһын диэн. Ол кыды кыды аатты талыбыт уонна бу холор быһыыта таат. Онно манна мин осойуну киллэртээтим бу лоскутунай диэн ол таҥ били аттаактар диэн киллэрэн биэрдим. Сеп тояха сахаларга биэханык аттаакпытын наһаа туттабыт. Кэлин кэмҥэ наһаа популярнай буолла холобур. Ол хас биирдии таҥаска барытыгар бар. Онно буонна икки таҥас киирээһинэ дэ. Холобу кашибаны кытта шифон киирдэ дебет да. Оны гүпүртен модельдер наһаа чөйдөрди. Маны көрөн мен наһаа сөбүлээтим. Колор оҕолор кыргыттарым көрдөхтөрө диэбит да. Онуттан бу кырдык көдөрөбүн да турамын. Колор бу таҥастарга була мана трансформер диэн күлэрихпин баарабын. Колор биэмэссе. Колор ман улан кэстэҕинэ, колор бу өттүк симэҕэ диэн кудус соҕус хала биэтинэн маны көрдөххө, маны улан кэстэҕинэ колор буоста маны халадаай буолар. Манна көрдөрдөхпүтүнэ. Олон колор бу үс таҥаска бар таҥаска бардар үсүөрэтиннэктэрдээхпит биигэ тон биир таҥаһы көрдөрдөбүт. Онон онон өнөр дьүүннэр биби саха оҕолоругар ордук бастар курдук бэйэлэригэр. Онтон ону украшениебытын болай келгелбитин бе оҕолор бэйэлэр оҥороллор холобур бу. Бу театр оҕолоро ботун мин бэйти олор ботакпын кинилэр бэйэлэр тиксэллэр, бэйэлэр булалар, да сорох моделлерин бэйэлэр аяллар холобур. Диэн. Томанна көрдөх кыллык. Сеп, чэ махтал. Махтал кыргыттар. Оҕолоруҥ ииппит, үөрэппит оҕолорун дьэ истэн айдьаларын көрөр хаҕа үчүгэй хуа булу. Билэн турар буолла. Холор бу сотуртаата Ильи Гоголева бэйэм үөрэппит бэйэм театр сылдьыбыт кыым готоха Санкт-Петербурга баран диплом первой степени булан кэллэ международный конкурска. Ото биһи бэйэбит театр буоллааны үс сыллаата международный конкурска баран эмиэ гран-при ылан кэлбиппит биһиги. Ото биһиги бу 25 сыл тухары үлэлээппит ханан да хаалбата уонна бэйэм журнал таһардым, онно биир төрдүс журналбын таһараары дьабын. Эмиэ Сардан мода театр диэн ыһыахтаҥа. Осумда осуона бэйэм ыһыахтаҥа өрүллэбин. Ити үөрэммит оҕолор эйиэхэ бэйэҕэр көмө буолан хаалаллар да колледжка? Оттон колледжка буола тоннук хаалаллар холору холор мия бир кыз хаалан дьэр Касьяна Надежда диэн холобур бэйэтэ бэйэтэ истинердан айардаҕаны. Онон тааны бэйэм улууспар бааллар онти лид уоннатын улуустарга бэйэлэрэ маны сыах тэринэн үлэлии оҕолор элбэхтэр холобур. Холсун таргет Лидия Пилипова диэн бэйэбэр үөрэммитэ, бэйэбэр диплом көмүскээбитэ. Ото бу манна Короколаны Туяра Сивцева диэн баар бэйэбэр үөрэммитэ, бэйэбэр театрга сылдьыбыта. Эмэ манна бэйэтэ сыахтаах, эмэ теринэн үлэлии сылдьалар. Бэйэтэ хас улус айба. Вроде Дуня диэн Аммаҕа баар, бэйэтэ сыахтаах, бэйэтэ бу саха таҥара үлэлии сылдьар. Онно Тупит колледж билэн турар бу саха таҥаһынан им таҕыстыбыт таххан диэн онтон биһиги Светлана Ивановна биһиэхэ үөрэммитэ, Иван Михайловна биһиэхэ үөрэммитэ, Туяр Валин биһиэхэ үөрэммиттэрэ. Оны Пинигина Таня, Николаева Дорка диэн бары биһиэбит үөрэммит оҕолор. Онон билэн турар педколледж интик билэн наакиен туттабыт биһиги. Азарова Валентина Прокопьевна школата. Школата Азарова Валентина Прокопьевна биһиги шталбыт этэ. Улахан мастер бар этэ. Бар бэбитер. Антон. Эп, Туяра Валерьевна, эмиэ ити колледжы бүтэрдин. Бу Намнааҕы пед колледжы бүтэрбитим уонна үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран модельер үөрэҕин Владивостокка бүтэрэн бараммын целевой кэлэммин үлэлии сылдьабын. Эти микрофоҥҥутун уластыҥ эрэ баһаалыста. Чүтүк иһиллибэт эбит аха. Уонна бу манна учууталларбын учууталларым бааллар Зинаида Дмитриевна Панухова, Светлана Ивановна Петрова бааллар. Постоянно кинилэр үлэлэрин үөрэтэбит. Хас сыл аайы диплом защита ылыллар биһи оҕолорбут педколледжка. Быйыл эмиэ дьэ бүтэрээри үлэ-хамнас буола хамныйдьаллар. История бэйэтин үөрэтэбит хас сыл аайы. Уонна үчүгэй баа маастардар тахсааччылар биһиттэн. Сөп. Онтон ити аныгылыы таҥаһы холобура итигэбит диигитти. Аха. Онно холобура төрүт үгэскэ иһин биир олоҕурар буоллахат. Уопсана аныгылыы таҥас диэн хайда буолуохтааҕый? Туох ирдэбиллээҕий? Ким биир отто сиэри майгыны эмиэ тутуһуохтаах диэн буоллаҕай? Аныгылыы таҥас диэн именно аныгылыы национальнай таҥас диэн. Именно үгэс таҥаһыгар кини быһыыта-таһаата, өҥө, бу ойуута-бичигэ, хайдах эрэ онно онтон тирэх ылан кини сайдыахтаах. Бу кэнники кэмҥэ уопсайынан саха таҥаһа сайынна дии саныыбын мин. Уонна саха таҥаһынан дьарыктанааччылар сүрдээх элбэхтэр. Бу холобур Татьяна Карсанаева Чурапчы ыһыаҕар былырыын наһаа үчүгэй таҥастары кини тикпитэ. Кини отой таас дьиэлээх бу саха таҥаһын тигэр. Бу манна куоракка эмиэ саха таҥаһын тигэр индивидуальный предпринимателлэр бааллар, сүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр. Сунтаарга эмиэ хастаҕына холобур кииргэннэр киин диэн арыллыбыта. Ол онно эмиэ саха таҥаһын тигэллэр. Тааттаҕа бу конкурс бөҕөтө ыыталлар. Онон бу саха таҥаһа кэнники кэмҥэ наһаа сайдар туруктаах диэн мин этэбин. Онтон ити ирдэбилгэ эппиэттээбэтигит дии холобура хайда буолуохтааҕый? Һин биир холобура кыыс киһи ханан эрэ аһаа сылдьыа уохтаах ин диэн баара буолуо. Туох буолла дии Светлана Ивановна? Сиэр майгы. Холобура аныгы таҥаска хайаан даҕаны үгэскэ олоҕурбут дьэн ол онтон туох эрэ элемени киирэр буоллаа дии. Холобура бу ким ылбытчы. Уруйдаан ити холобура мин ити эйиэннэрин хөбүлээтим ато этэххинэ эн кононун алдьаппатаххын. Холобура халадаай халадаайынан ити киэҥэ эҥинэ ити холобура билиҥҥи олоххо таҥас элбэх онон ким эрэ киэҥинэн киэргэниэн баҕарар буоллаа дьэ таҥас өҥүнэн иҥин ити үчүгэй. Онтон олох аныгылыга буоллаана киһи элеменин ылар буоллаа дьэ ханнык эрэ ханнык эрэ орнамены ону эн туохка туох дьэн аныгы таҥас диэн олох туһунан бу туох дьиҥинэн туох буоллаа дьэ хайысха ону биһи бүгүн кыайан олох ону ырытар да кыахпыт суох онтон төрүт таҥасыз эн оҥорор буоллаххына онно олох конон баар буолуохтаах өҥүгэр уонна буоллаҕына кини быһыытыгар таһаатыгар тугар үгэскэ олоҕорбут дьон ол иһин баар буоллаа дьэ холор сорохтор этэллэр дьэ миэхэ олох кимиэ даҕаны майгыннаабат таҥаһы тиксиллэр оччоҕуна хахалыы таҥас буолбат буоллаа дьэ эн холоро Кавказ омугулар буоллаххына бу кинилэр манан бу патронтажтаахтар игин дьэ эн онно икки үс хос күн эрэ биһэ буола холор харыстыыр ойону ханна баарар ыланнар липи гыналлар Ол иһин былаан этэ коммерциализация диэн кэллэ. Улаата саха таҥаһын тигэн бэйэтигэр хаччы киллэрэр. Реклама бардыбыт билигин. Хепче Туяра Валерьевна билигин ити ыччаттарга анаммыт туохтаргын үлэлэргин билиһиннэр эрэ. Аха киирин кыргыттар. Ыраатта өссө оҥоһуллубут коллекция «Эхо времен» диэн этэ. Уруккаттан оҥоһуллубута. Онно-манна иһин көрүстүбүтэ. Хас сыл аайы мода театра церемонияларга кэтэллэр, бырааһынньыктарга ыҥырылланнар наар кыргыттар кэтэллэр. Уонна бу таҥастар сахалыы кэһиэччи халадаай хаһан даҕаны муодаттан тахсыбат. Хаһан баҕар кини актуальный буолан көстөр. Онно бэйэм бу бисерынан дьарыктанар этим. Урут студент эрдэхпинэ хаҕалаабыт үлэлэрбин ситэрэммин дополняйдаан ити бисерынан илин кэбиһэр, именно плетениеннан станогунан уонна икки иннэлээх сабытан тиһэммин оҥорооччубут. Сөп. Чэ кыргыттар махтал. Ыһыахха арычча киэһэ бириэмэтигэр бу миэхтаах Киэһэ ыһыах ыһыах киэһэ сөрүүҥҥэ диэ. Сөрүүҥҥэ аха. Кетер моделлар. Оны бу жилеттер холобур, после жилеттин атын платьяны кытыми кетеха. Кылгыз платьялар кытары после кады кетеха сөп холобур. Каныр бече гүле кылгыз юбканы бүрүкән кыты кетеха холобур. Бүрүкән кетеха ба. Туох мен те жүһүнүгер токтокпун баарабы сөп. Сака жүһүнө жигинен агаяк батты. Сакка өткүгө кыһыл. Жүһүн айылгаттан келер боллажы. Холобура субтропический климат өңө кайдакта хага жөрөлөспөт. Эн лимон өңүн агаланган эми өтөспөт. Ону этине эме тутуактаакпыт биһиги сакатаң аһыдар. Эбетер эмиэти Айылға көстүйті болар бітті қолыр күхін, сайын, күхін саас. Хем бір ити өңнері бігі основном туттабы тебит. Ото мен кахандар истен ахарбыттаакпын. Бу сака таңаһыгар маған таңа суақ болуқтаақ. Маған өңден сақаға сақа өңө болбатақ ден. Итинниктен итиннигин туктар баалар дуһу. Маганын суақ болла. Киттейм теңем болла. Былыргы каскаларга мен бир касканы көрбүтүм. Билен турар ол багар нучаса быдылы болон сөп, каладайдах кехитчиктех олар олар. Оны бары махмаган кетен олар олар. Хеп ол уруга кетилер. Со якутская свадьба ден аттахата. Ол болла билен турар билен нуча урута келен багар келлерин кебиспит болон сөп. А так былыргы каскаларга көрдөк колобур кихи сааттан эме көрүлдү. Колобур кихи сааттан онна билинги кемге эн бәң сааскын көрөн. Хеттон чала алтон чалак болон барангын жол аппарагас чупуска курдук эбетер. Розовай жол тугу кетеже хоктак. Бар саагынан. Саас ол аны туран ол кехитчиккер ол халадайыңың эме сөптү бейхтер. Эн кергелгер эме хөптү бейхтер. Барытыгар. Оны те ыгакка же баалар батты. Эңен арастык таңнан. Өсө маннык тем бар. Өсө Кайты жер таңа кете жер. Кеннеке биремеге мен икки случай көрдүм. Хеп, уну, конечно, билден туран хакымай бутум ыгакка. Бу кергели биһиге хатан кеппеппит. Туох хелеппени кытта холобур үрүн көмүс бастыңа ичотой куһаганны көстөр. Аны туран сүрэх киргели кеннигер кетеллер, илинке бихирин нигер кетеллер. Итинни хаста көстүүнү көрбүтүп, хеп тону. Ол иһин буллааны ити холобур таңас культурата дем бар. Таңаһы таңны культурата дем бар. Вот ону сөптөхтүк. Тухтуханада билинге кемге оны ти барын питим күрдүк коммерциализацияны хакирде. Ол бетер аты эрген жайыта бар. Бихеке Кытайдар аппликация, белим аппликация бе она жагалан атылатылар. Ол аппликацияны колобуржа тоқ бар бу сахатаңа хатиктен баран иннигер кеннигер түйөгөр ойгостургар бартыгар илинәһен эме бар. Синческий таңаска даганы оны ыгыкта таңагар биһиге көрүк бүтүнсө. Ол биллен турар эме сатала хуактиһаны бин мен. Никита Андреевич, жетен кергел гүлели жер ки быгытынан санаагар. Ыгак кергелеген туһунан барду бетер химби кергел кергел курдукту. Ыгак кергелеген. Ондук туһунан өйдө бил барды. Ото ыгак кергелеген туһунан химби илин келин кебери менек улса кетели баккан. Ондук болду. Олин жон эме мааныга кетен ыгак бу хаңа жыл хака саңа жылы келен кергенен бардын кетелдер эме чөй бай колобура ти журили мен бу туймадыгар кастагы журилатым онна бу кастылайы тупсан ер кергеллере онна били ангылы эң болбакка билин классическая эң уже оңоттуру болгон эрелер ол наха чүбе эти специально хакастан эти жюриге туймадыгар специально оннук закастан оңоттураллар. Оны таркалайын барта комплект наха чөйдү көстөр болор. Эн ханага жоо кергел каян дүрүн көмүс булуктакты бетер эти билген оңоруоннан тиһеллер, тугунан туостан оңороллор, арас материал болон хеп. Түме хана бар ти колбура хаста ки үрүн көмү кетеремен хана бар ордук курдук. Онты ти эдер оолар туостан эти оңоруолагын эмиеттен бәдерин хастырар барар диханыбын. Сөп, оны бу же кылынан бихи таңаспытын кергете битти. Браһаникта таңаспытын ди. Хамай де бу кыл кылтан хелеппе то сайнан төбөга кетиллер арас бу хелеппелер дүтекелер оттон ме биһиги сакабыт норотун бир ураты үгэһэ буолар диэхпитин сөп. Холобур бу кылынан өрүү дьарык. Онон буоллаҕына бу биһиги сахалыы сайбаччы таҥнан бараммыт ол хаамай маанылаах ыһыахпытыгар ол ситэн-хотон толору буоларбытын отто көрдөрөр эмиэ таҥас буолуон сөп. Отто таҥаһы толорор. Толорор, ситэрэн биэрэр. Ситэрэн биэрэр. Хэпче буолланы кылына хэлэппе, өссө туох баар буолар дэйбиир. Биир, холобур, кымньыыны тутуохха сөп. Эр киһи холобур кымньыыны тутуон сөп. Ити үчүгэй классическай сонноругар, холобур, үрүҥ көмүс курдаах уонна ити Кымньыы диэн маны этэҕин. Ити хытар. Кымньыыны тутуохха сөп. Уонна оттон ити сапсыыка диэн веер дии, холобур, итиһин биир илинтэн киирии сүүрэн буллаа дии. Холобур, буллаана биһи манна 2 тыһыынча сыллаахха Саха театр, үҥкүү театра сапсыыкалаах үҥкүү диэн туруорбуттара. Онон булла биһи бу саҥа үйэҕэ оруомна урут баар буола сылдьыбыт сапсыыканы сөргүтэн ити үҥкүү быһытынан таһаараммыт, онто билигин киэҥник тарҕаттыбыт диэххэ сөп. Билигин дьон бэйэлэрэ да оҥостор буоллулар, тутар да буоллулар. Дьигинэн итинне мине тиэҕи барабын. Сапсыыка диэн дьигинэн дэйбиир этиллэр. Кылгас дэйбиир. Сапсыыка холобур ити билигиҥҥи веер курдук оҥорооһун ити саҥа киирии. Эп оно сапсы сапсынар диэнтэн дэйбиир тахсар дэйбиир араастаах буоллаах. Онон ити сапсыыканы веер курдук отой бу үгэстиэн киллэрээһин холобур мин кулгаахпар туора киирэр. А так билиҥҥи таҥаска бу аныгы атрибут быһыытынан киирэн сөп буоллаах. Саамай үчүгэйдик туох киирэр? Араас туохтар, хаппардар, суумкалар, олор наһаа сайыннылар. Оны олор боллааны Өттүк симэҕэ диэн бар сахаларга. Наһаа үчүгэй киэргэ. Бөттүк симэҕэ холобур хастар астаах буолар. Сонтаанан да кэтэллэр, соҥҥо да иилэллэр, курга да иилэллэр. Өттүгүн симэҕэ боллааны билин келен холобура барытын бурда ген кыахан гур диилин хежи баппаллаан же. Ол иһин боллааны онна ти бир хаамы үчүгэй дьэн бар туох тугун ити кыра каппардары оҕолор наһаа үчүгэй оҥороллор. Оны түргэнник оҥороллор, оны түргэнник бэйэлэрэ кэтиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин ити оҕолору биле мэҥиэлииргэ, ону маннык үгэскэ тардарга биир үчүгэй прием. Сөп-сөп. Телефону инуктарга олус үчүгэй батта. Билигин ыйахтыр хигге барын уктан Ханнык баарар аныгы таҥаска сахалыы стили киллэрин берер. Сахалыы көрүҥү киллэрин берер. Этнический стиль курдук. Спортивный да таҥаска холобур бүрүүкэни да кытта кэтиэх көһө. Юбкалаах кофтан да кэтиэх көһө. Эп итинне хидере мирдәхытты. Табием кадык ситерен бире гына бар, бие олар бит, олар спортивный таңас бие бит тиге битсе. Олар бие тиктен кетелер онна эме биелерин туохтарын билкилдерин берелер. Ыйдарына, нелер элементкилерин берелер, кеннигерин килдерин берелер вышивканнан. Эме начуды көстөр холор биелергер. Онна кеттектерине уже кетем устубаттар холор биелере. Олар биелер ол кудук биелерге чыкада чугас кудук. Оны биелен зодиактарынан килдерин берелер билген. Onun туран эме биле. Стилизация тахсан келер болла батта. Учону ти биһи кэпсэтиибитинэн мин өйдөөтөхпүнэ киһи ыһыахха хайдах баара таҥнан киирэн сөбөбү. Сөп төрүт үгэскэ долоҕуран таҥнан киириэхпин сөп эбэтэр була мен билигэн ыгылыы даҕаны бу эһиги этер таҥастаргытын да кетен киириэхпин эмиэ үһү. Оннук болла. Биллэн турар Аныгылыы таҥан эмиэ араастаах булла дии. Холобура ыһыахха дьэ туох мин хаста да көрбүтүм. Олох просто маннык көхсүлөрө абаһаҕас, истэрэ абаһаҕас. Ол боллааны хайдахтаан оннук табыллыбат болла. Ким хайда баарынан таҥнар дьэн болбата. Биһи ыһыахпытыгар эрэ Мин ити холобура таҥас төрүт талар бар таҥаспытын этебит. көрдөрөр Таҥас талар бар. Зрелищный диэн таҥас бар. Зрелищный. Сөп, отой тинне аныгылыга биллэн тура сиэри туому тутуллуохтаах була дики аҕасы дьуохтаах Ол инди. оннугу, конечно, биллэн турар. Төтөн туох төрүт маан таҥаспытын кетен же бу сахалыы куттанан, сахалыы тыыннанан биһи бары ыһыахха киириэҕиҥ уонна үтүө сайыны көрсүөҕүҥ. Көрсүөххэ диэри.